Ensembel! Noi eschan la tschinch e sesavla classa da Sent e vain fat ün minisguard sur da decisiuns. E perquai chi dà uschè bleras decisiuns, declera nossa Frida, Mattias e Livio alch sur da quai. Id es fingià sul tard, eu n'ha dad ir a scoula. Oh na, là sü es ün turist. Che vegn sü là e quel dumanda mai ingio ch'eu n'ha dad ir e ne sowieso massa tard. Ma quella via es plü lunga co quella. Ah. Ciao Frida, eu sun l'experta da las decisiuns e quista es üna decisiun classica. Perche decidast ir dal turist e gnir massa tard, forsa, o schi ti vas la via lunga e e has ün mal sentimaint. Prossima decisiun, il temp. Sche tü vas uossa pro'l turist giü da Schedel, vegn forsa massa tard. O sche ti vas la via lunga, vegn forsa eir massa tard. E il risico? Sche tü vas aint il risico e prouvas da mütschir sper il turist ora, o sche ti vas la via lunga e gnarast massa tard. Perche in üna via decidast tü. Na, eu n'hai invlidà meis panin da marenda. Dess uossa ir a cumprar amo ün? Ah, ciao Frida. Tü levas cumprar ün panin da passa. Quai es üna decisiun da finanzas. I dà amo bleras otras sorts da decisiun. Per exaimpel decisiuns da mincha di, che lessa trar aint. O decisiuns socialas, cun chi lessa partir meis pan da passa o lessa mangiar sulet. Stop! Amo üna informaziun n'haja per tai. Sast tü quantas decisiuns ch'ün uman fa in ün di? Ma uschè in circa intuorn tschient. Vainch fin 35.000 decisiuns. Che vainch fin 35.000? Quai es ja sul bler. Ok, ciao, eu n'ha dad ir a scoula. Uei che crass! Quantas decisiuns cha no fain in ün di? Midar decisiuns cha oters fan per no, co per exaimpel ün urari da scoula. Mi es eir grev da crear ün urari. Ed ün exaimpel chi pertocca a no tuots muossa nos avo, Fadri, Andrin e Leonardo. Quist urari es pluffer. Fain svess ün. Co füssa sch'ün per las 7.35 cumanzessan per las 9? Hai! Ma per las 9 nu vegn ingün a post e nu riva a scoula. Roms obligatorics. Tschinch e sisavla classa. Schi no stuvain far 32 lecziuns per ün'eivna. Quai voul dir, sche no cumanzain per las 9, staina far fin las 6.25. Ma uossa gnina massa tard il trenamaint da ballapè. Co füssa sche no mangiessan a scoula tard, alura vess cumanzà plü bod scoula, alura pudessan rivar amo al trenamaint da ballapè. Il temp da l'urari es uossa bun. Uossa staina be amo müdar il cuntegn. Stai tudais-ch. Cuschinain alch? Ah, ma senza tudais-ch nu rivaina da l'ir. Ma co stais tü tudais-ch nu pudain sowieso nu strichar. Perquai sun rom obligatoric. Aber be sche non imparain strichar tudais-ch, sche lura van no tres lecziun sport, lura pudessan mai far dapü dadora. Adüna la lecziun qua, la venda di sport dadora. Che plunder, i plov! Ossa vaina da far sport! Er schi plova! Ma nos urari nun es gnanca uschè mal. E no vain badà cha far svess ün urari nun es simpel. Hai, impustüt perche cha mincha decisiun ha üna consequenza. I dà eir roba cha'ls vegls decidan sur da no, co per exaimpel cha no lain in kino, ma els dischan da na. Quai es uschè fis e perquai dumondan Ramun, Mirco e Maurin perche cha quai es uschè als vegls. Co füss quai cun ün bogn avert da Segn? Co füss quai cun ün bigliet gratuit per ir culla posta? Co füss quai schi's vess trais dis fin d'eivna? Chi das-cha trar las decisiuns? Chi ha da viver il plü lönch cullas decisiuns? Las persunas veglias decidan pel plü oter sco ils uffants. Eu craj cha no stain discuorrer. Es quai fair cha'ls uffants han da viver cun quai cha'ls vegls decidan? Ma fair esa schi discutan tanter pèr e decidan insembel, alura chattan uorden. E alura dependa sch'ils uffants sun fingià pronts per trar decisiuns. Se no discurrin da giuvens chi sun our scoula o quai uschè, alura füssa natüralmaing ün pa ün oter. Minchatant nun es quai del tot dret. Füss minchatant meglder scha i füss pensà pü ferm vi da l'avegnir. Hast il sentimaint che quai cha tü hast decis fin uossa saja eir dret pels uffants? Ma quel sentimaint nun haja vairamaing, ma quai cha n'ha fat es fat, i nu poss pü müdar. Il sentimaint es cha n'ha adüna provà a far quai, a far decisiuns chi sun güstas eir pels uffants in mincha cas sco sco bap da famiglia quai s'haja natüralmaing fat quai jent. Però i nu sa sa mai schi d'eira güst o schi d'eira fos, ma quai nu vala be per ils uffants o in general decisiuns vegnan ora pür tard, also pür davo schi d'eira uossa dret o fos. Che pudess capitar schi's laschess tuot decider als uffants? Ah, penso che questo vess ün pa paca experienza per decider. Dal tot bun nu füssa pü facil. Forsa gnissa meglder e forsa gnissa amo pü nosch co quai cha nu vain vairamaing hoz. Nu daja robas cha'ls uffants pudessan decider? Robas chi pudessan decider, as pudessa schon las metter avant, cha quai dess, sai, tschertas robas specificas in chi han da che far cun cun lur mond, as pudessa forsa in mincha cas schon. Forsa daja robas, ma eu craj cha tenor l'età nu sun amo perderts o madürs per decider svessa. Che pudessan ils uffants far per lur avegnir? Ma in mincha cas vera d'avair da's contegner inandret, imprender tuot quai chi'd es pussibel e avair respet da l'ambiaint in prüma lingia. Sperain ch'in avegnir pensan las persunas veglias cha lur vusch vaglia eir pels uffants. A no ha plaschü quist'eivna fich bain. A mai ha plaschü il meglder al filmar, ma no vain fat amo blera otra roba, sco per exaimpel il tagliar o las retscherchas, ma guardai svessa. Avain puspei schlià il problem dal stress. Magister. Da scola primaria. Questa scola qua. Per lavur fingià vaira lönch persun 22 ons. Miez ella filmada e cheu cun mei ein Andrin, Fadri e Leo. Noi eschan tanter Scuol e Sent. Also noi vain il tema far ün urari svess. Che plaja a tai zun quest'emna? Boh, tagliar, filmar ün pa. Super. Grazie. Vo dal Telesguard es ed eir fin da qua, qua es bun. Per vicia no es ün les. Ciao. Super! Quist d'eira nos minisguard. Ma per far ün minisguard douvra dapü sco be no tschinch. E quista quia es tuot il rest. Eu speresch chi ha plaschü a vo e giavüsch a vo amo üna bella saira.